Kuminsá bo dia ku un meditashon kòrtiku i poderoso. Awe Dios ke pa bo meditá. Presentá pa Varushka Luisa. Felis meinta pa bo. Hopi bia nos tin metanan den nos bida, pero loke nos ta papia, loke nos ta pensa di nos mes, nos mes ta stroba nos mes. P'esei awe meinta nos meditashon ta den Markonan nuebe vèrs bintitres. Hesus a kontest'é, Kon bo ke men si bo por? Pa esun ku ta konfia, nada no ta imposibel. Ki maravia di skucha ku Hesus ta bisa bo, Pa esun ku kere! Nada no ta imposibel. No ta imposibel pa bo haña e kas ku bo ke. No ta imposibel pa bo haña e trabou ku bo ke. No ta imposibel pa haña e oportunidatnan ku bo ke den bida. Bo tin ku djis kere, i no kere den hende, kere den Hesus, pa asina ora e kos sosodé, el a sosodé segun Su boluntat, pasobra e sa di bo mañan i abo no sa. Mientras tantu, ku bo ta den outo, na kas, na unda ku bo por ta, meditá den Markonan nuebe, vèrs bintitres. Hesus a kontest'é, Kon bo ke men si bo por? Pa esun ku ta konfia, nada no ta imposibel. Awe meinta ba lanta, ta algu posibel tòg? Wèl tuma e dia di awe pa bo mira tur kos ku maske nan tabata imposibel, awe nan por ta posibel.